Lai Khrihfabu i kan i chuak ngai tawnmi cu thlacamnak hri paohpaoh ah kan nu le ca lawng ah ruah. Mino zong chuah bal lo. Patlang tlang le pasal ṭha ṭha kan i ngeihmi hna zong khoika men an um dih. Meeting ah le thlacam cemtu kan nu le pawl kha tangah ṭhut. Biachim sau te le thla cam bal lo me. Kumpi kum khat chung thlacamnak program hri zong e amui voi khat te hmanh a dang bal lo mi kha. Dai cang ko law ti zong ka chim ta ko la a ti peng mi. Kai nolh ta ko la eh. A si lo ee, meeting a tlai tuk cang ee. Agenda ka dang dang dom kai nolh ta ko la zei kan ti nga ti. Caan tlai tu chairman hruaitu nih pek lo zong tong te dir hna in dir. Aw kha tuk ti si ahcun kha Khrihfabu na dawt tuk le Khrihfabu ca i a herh tukmi le Khrihfabu kan kar hlannak i a si kho bak lomi thlacamnak tel ah na rak chuak ne hnga maw ti kan rak in or peng le na muisam a leng hoi ṭung lo. Pathian rian kan timi Khrihfabu rian kan timi hi rumra rumra le fimthiamnak cawnnak in hruaimi rian a si lo. Pathian bia le khupbil thlacam nun he hruaimi rian a si. Cucaah cun aw Khrihfa upa an in thim hna tikah hin thlacam dingah dakaw an in thim hna cu. Kan rian zeidah a si? Thawhlawm kholh lawng si lo. Thawhlawm rel lawng si lo. Hi cu mino nih hi mi nih pangan rel dih la. Hi kan mino pa thluak tha tha kan ngei ko hna. Hei kha chung alu ve ve tia le cazin update na pek hna lai za ko. Makhalo nan rian a si ahcun Khrihfa upa um hau lo. Khrihfa upa nan thimnak hna cu Sunday i thawhlawm kholh le rel lawng kha si loin Khrihfabu ca i kha nang na khup nai bil lai, thla na cam lai tiah khin dakaw an in thimmi hna si ko cu. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hitihin kan kal a si ahcun te Lai Khrihfabu hi hmailei caan pi kar kan hlannak ding caah hin a hmun lo dingmi kan tam tuk. A hmun lo ding Khrihfabu kan tam tuk. Biblical church a tlawm kan tlawm tuk. Bible nih Khrihfabu zeitindah kan hruai ding a kan cawnpiak, zeitindah a chim timi kha kan zoh ṭhan i Pathian bia chungah kan kir lengmang ṭhan lo si ahcun America Khrihfabu kan tuah ding cio tuah ve phunphai kan tim si ahcun a ngah lo, a ngah lo. Pathian bia nih kan hruai hau, Pathian Thlarau Thianghlim nih a kan hruai hau. Khrihfabu hna Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A biapi tuk, a biapi tuk ee. Bible carel le thlacam ding ti paoh ah pastor ca lawng hna ruah, kan nu le ca lawng hna ruah. A si lo, a si lo. Hruaitu an kan thimmi hi thlacam dingah Bawipa nih kan thimmi si. Hruaitu na sinak ah na rian ngan bik zeitik hmanh ah rak philh hlah tiah cah kan duhmi cu na rian ngan bik hi na hruaimi hna ca i thlacam a si. Thlacam a si. Thla hmanh na cam khawh lo a si ahcun rak i din ko. Zaangfahnak tein thlacam khomi tu kha um hna sehlaw meeting i kaa khat ka bia an va chim khawh lo zongah khan Pathian hmai i an khup an bilmi kha hmual a ngei deuh. San a tlai deuh. Pathian nih a herh deuh. Khrihfabu nih a herh deuh. Kan miphun nih a herh deuhmi si. Pathian nih a herh deuhmi si. Cu bantuk cu nihin ni ah kan herhmi a si.